Nyob zoo na, hnub no kuv los qhia tus tshuaj cim yeeb thiab tus tshuaj cim cawv lossis tus tshuaj caiv cawv yom. Yog tias nej leej twg ho quav quav yeeb lossis quav cawv, nej mus nrhiav tsis tau tus tshuaj cim yeeb thiab tus tshuaj caiv cawv los pab rau nej no ces ua ntej no kuv los qhia rau nej na, yam li tias kuv muaj mob ces kuv kuj haus ntau ntau yam tshuaj ntsuab thiab mus rau ntau ntau lub koom ti ces kuv kuj los paub rau ob tug tshuaj cim yeeb thiab tshuaj haus cawv thim cawv no yom. Tus thib ib ntawm no ces yog tus tshuaj cim yeeb na. Tus tshuaj cim yeeb ces ib yam tias yeeb ntawv lossis luam yeeb na. Ces ib yam li nej cov tub hluas lossis cov laus yog tias nej leej twg ho xav caiv yeeb lossis cim yeeb no na yom, ces nej los yuav tus tshuaj no. Tus tshuaj no ces nws yuav los ces koj siv ces koj tsuas yog npuav xwb, koj npuav tas ces koj muab nti pov tseg xwb. Thaum twg koj ib yam li koj nqhis yeeb koj xav xav haus ces koj muab kiag tus tshuaj no los npuav tas ces koj muab nti pov tseg ces koj npuav li no tso xya zaus xwb ces koj twb tuaj yeem cim tau tus yeeb ntawv lossis tus luam yeeb no na yom. Ho tus thib ob ntawm no ces yog tus tshuaj caiv cawv lossis cim cawv yom. Ces tias koj yog ib tug neeg quav quav cawv lossis haus cawv koj tsis thev cawv, koj haus ob khob peb khob xwb ces koj twb qau lawm, lossis koj muaj muaj phooj ywg, koj tsis thev cawv koj coj tsis tau koj cov phooj ywg ces koj los siv tus tshuaj caiv cawv ntawm no na. Tus tshuaj no ces ib yam li koj ua ntej koj yuav haus cawv no ces koj haus li ob vias na yom, koj haus li ob vias ua ntej ces koj mam li mus haus cawv no ces koj yuav tsis qhov cawv thiab koj yuav thev cawv, koj yuav haus tau cawv ntau lossis thaum koj haus cawv koj qhov qhov koj tsis teem tau koj tsis tshua nco thiab koj qhov qhov cawv koj sab sab no ces koj haus cawv tas ces koj siv tus tshuaj no li ob vias xwb ces koj siv tas, koj haus li ob vias tas ces nws yuav ua rau koj zaim cawv, nws haus ces ua rau koj teem tau, koj tsis qhov cawv lawm. Tiam sis koj tus no tsis yog tias tshuaj cim cawv, tus no yog tshuaj zaim, zaim ib yam li yus qhov qhov cawv lossis yus qhov qhov cawv ces yus haus kom yus txhob qhov cawv thiab ib yam li thaum yus yuav haus cawv, yus tsis thev cawv, yus muaj muaj phooj ywg yus coj tsis tau lawv no ces yus los siv tus tshuaj no ces koj haus tau ob vias ntej ces koj yuav haus cawv ntau los nws tsis qaug rau koj thiab tsis sab rau koj no yom. Ces ib yam li nej cov haus cawv qhov qhov cawv ces nej haus tas ces nej qhov qhov cawv sab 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 ntuav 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 ntuav, ncauj plab hli tawv tag ho noj tsis tau ib yam dab tsi no ces nej los siv tus tshuaj no tsis sab rau nej thiab nws pab rau nej thev cawv thiab tsis sab rau ua rau nej tsis muaj qhov tias sab sab no na yom. Ces kuv los qhia ob tus tshuaj no rau nej na. Nej leej twg ho xav los siv no ces ho los pab kuv yuav thiab ib yam kuv los nyob rau koom ti no ces kuv kuj los mus ob tus tshuaj no na, qhia ncaj rau nej li ntawd. Yog tias nej leej twg ho hlub txog kuv thiab yam li hais tias nej ho xav caiv cawv no ces nej ho los pab kuv yuav ob tus tshuaj no na. Ua tsaug ntau.